Assalamualaikum gamers. Jumpa lagi dengan saya Prabu Semi dalam channel Prabu Semi. Salam Pajajaran. Oke guys, kita kembali di acara The Portal, podcast virtual bersama Prabu Semi. Pada kesempatan The Portal pada hari ini kita kedatangan bintang tamu spesial import guys dari luar negeri. Ya kan, ada Elbati dari Puerto Rico, USA. Halo Elbati. I'm doing good, buddy. How you doing? Oke. Juga ada Lekati dari Rio de Janeiro. Halo Lekati. Halo. Oke guys. Saya sangat senang mereka adalah sahabat-sahabat saya dari KD 1384 Kingdom of Kukuta. Mereka bersedia hadir di acara The Portal untuk mengabulkan semua harapan dan permintaan sahabat-sahabat gamers, baik yang ada di KD 1384 Kingdom Kukuta maupun sahabat gamers di kerajaan-kerajaan lain, karena ini adalah mungkin acara The Portal pertama kali kita mengundang sahabat dari luar negeri. Oke guys, tidak perlu lagi kita banyak basa-basi, kita langsung saja mulai diskusi dan bincang-bincang kita di acara The Portal ini. Are you ready? We're ready. Oke. Oke guys, kita langsung saja mulai bincang-bincang. Seperti biasa, kita ingin menanyakan latar belakang daripada Elbati sama Lekati di dalam game Rise of Kingdom. Oke, pertanyaan pertama atau bincang-bincang pertama saya ajukan kepada Elbati. Elbati, kapan kamu mulai bermain game ini dan kamu mengetahui game ini dari siapa dan bermain di KD mana pertama kali? Silakan Kilin sebagai penterjemah di acara The Portal episode kali ini. All right, Elbati. First question is directed towards you. The first question is, when did you start playing ROK? How did you go about picking playing ROK? And which kingdom did you guys start? Well, I started in Kingdom 248. The reason why I started was because a friend basically told me about the game, and we had a group of friends, like four guys. We all downloaded the game together, so we ended up in the same kingdom, and started our own alliance. And after that, like two of them quit, and Manor is the other one who's still with me today, basically playing. Okay, so let me translate. Jadi Elbati mulai pertama kali di Kingdom 248 bersama dengan teman-temannya. Mereka ada berempat dan mereka membentuk aliansi sendiri. Dari 4 orang ini, hanya 2 yang tertinggal masih main. Salah satunya adalah Menor yang ada di Kingdom kita juga. Oke. Itu mengetahui atau mengenal game Rise of Kingdom dari siapa? Apa dari iklan kah? Apa dari sahabat? Where did you hear about ROK? Was it from a friend, an advertisement? No, it was a friend. It was a friend. He actually told us to download the game. He downloaded it. He started playing. He liked it, so he told us to download the game. Itu sebenarnya dari seorang temannya, dia memberitahukan untuk download, dia suka gamenya karena dia sudah download, jadi Bati diberitahu untuk ikut coba juga. Oke, mantap. Tahun berapa itu Bati mulai bermain game ini? Bati, what year did you start picking up the game? We started back in 2019, and maybe around February 2019. And, I started picking up the game because we were getting defeated all the time against a lot of people that use the famous jumper accounts. So they started a new kingdom, and they're much more powerful than everybody else.
So, since we were just getting defeated all the time, I started looking into YouTube videos and researching about the game, so I could, defend myself. Jadi pada awalnya dia main kira-kira Februari 2019 dan sewaktu pertama-tama itu kerjanya dia dikalahin melulu dengan orang-orang yang berasal dari jumper account sehingga mereka lebih kuat. Jadi Bati mulai belajar main game, mulai belajar ROK lebih detail dari YouTube dan baca-baca juga untuk informasi supaya nggak selalu dikalahin. Mantep, keren. Oh ya guys, sekedar informasi buat sahabat gamers Eroka dimanapun kalian berada, El Bati ini adalah pesaing terberat daripada Gani Karim. El Bati juga salah satu sultan di KD 1384, benar-benar pesaing berat daripada Gani Karim. Mungkin kalau tidak ada El Bati, Gani Karim saya yakin, Om Gani Karim saya yakin akan cepat bosan. Karena ada El Bati, itu membuat Om Gani Karim terus semangat dalam bermain game Rise of Kingdom. Mungkin Kilin bisa memberitahukan juga kepada El Bati mengenai hal ini, karena saya yakin ini setelah ini tayang minggu depan, Om Gani Karim pasti akan sangat-sangat excited dan dia mungkin akan menjadi penonton pertama. So Bati, Gani Karim is probably going to be very excited to see you. And he considers, Sammy thinks that Gani will consider you as one of his biggest rivals, and the reason that the game is still interesting for him right now. Because without you, then there's no competition. I don't consider Gani my rival. We fight for the same kingdom. We are on the same Osiris League team. He's a friend, and I'm really glad that he is. Jadi untuk Bati, Om Gani bukan saingan, tapi merupakan seorang teman dan partner untuk dalam tim kita di Osiris League. Iya, setuju. Oke guys, kita akan berbincang sekarang dengan Lekati. Ya, pertanyaannya sama dengan yang kita tanyakan dengan El Bati. Halo Miss. Hey Sammy. Aduh, padahal aku berharap aku bisa melihat Miss Lekati dengan wajahnya yang imut, yang anggun, tapi tidak apa-apa. Kehadiranmu itu sudah membayar semuanya di acara The Portal. mungkin Kilin bisa sampaikan kepada Lekati. Lekati, Sammy is trying to hit on you. Okay. No, basically, Sammy is saying, wish we could see your face, but your presence means a lot to us. Thank you. Maybe some other time. Okay, I will wait. Oke, Lekati, pertanyaan yang sama dengan Bati. Kapan kamu mulai bermain game ini dan bermain di KD mana? Dan apakah kamu mengetahui game ini dari iklan atau dari teman atau bagaimana? So Lekati, same question with Bati. When did you first pick up the game? What kingdom did you start? And how did you learn about the game? I started almost 2 years ago. It was summer break, and I didn't really have a lot to do. I used to play Clash of Clans, all those games. And I saw an advertisement. And just out of curiosity, I decided to give it a few days. And in the start, I was just farming until I met Bati. But yeah, I was just a casual player. Jadi, Lekati kira-kira mulai main sekitar 2 tahun yang lalu pada waktu summer break, yaitu liburan musim panas. Dia lagi nggak ngapa-ngapain, jadi iseng karena dia memang biasa main game. Dia juga dulu pernah main Clash of Clans. Dia lihat
ada iklan dan dia download, tapi dia juga pada awalnya hanya macul aja kalau istilah orang kita. Sampai dia ketemu sama Bati. Wow, keren. Artinya Bati memberikan pengaruh yang luar biasa ya bagi perkembangan akaunnya Lekati. Wow, it means Bati gives a lot of influence in Lekati's game accounts development. Yeah, for sure. For everything, I go to Bati. He's the first person I talk to for anything. Oke. Oke guys, ini juga informasi ya guys buat kalian semua, ya kan, sahabat gamer, sahabat penonton setia acara The Portal. Kita nih kalau di Sunset Canyon, aku tuh pasti tidak akan pernah bosan melihat di laporan itu pasti akan banyak serangan terhadap Prabu Semi yang dilakukan oleh Elbati dan Lekati. Jadi kita walaupun juga mungkin bersaing di Sunset Canyon, tapi kita tetap menjaga sportivitas dan tidak ada baper di antara kita. Itu hal yang biasa, kita saling mengalahkan di Sunset Canyon. Tapi ya ini, aku beritahu, inilah mereka-mereka yang juga sering kali mengalahkan, bahkan saya hampir tidak pernah menang dengan Elbati di Sunset Canyon. Hanya Lekati yang kita masih bisa saling mengalahkan. Seperti itu. So Semi is saying that Bati and Lekati hits on his Sunset Canyon troops, and it is one of the battle reports that he looks forward to reading, but there is no hurt feelings. Actually, Semi thinks he almost never wins against Bati, but with Lekati, he still has a fair chance. Seperti itu. He does, actually, So- I fought Sammy, I want to say probably like 2-3 days ago. And I usually just skip the battle because I'm not going to sit there and watch the whole thing. And I skipped it and I lost. So that happened. Jadi Bati bilang 2-3 hari yang lalu, dia lihat Semi, jadi dia iseng, dia lawan Semi di Sunset Canyon. Terus dia sepertinya ngerjain sesuatu yang lain, jadi dia nggak nonton juga, terus tahu-tahu dia kalah, pada baru 2-3 hari yang lalu. Semi. Jadi nggak bener tuh kalau nggak pernah menang. itu kayaknya error apa Rise of Kingdom-nya. So Semi is saying it looks like it's an error in Rise of Kingdom. Oke, kita lanjut dengan diskusi selanjutnya. Nah, apakah Elbati dan Lekati sudah saling mengenal satu dengan yang lain sebelumnya? Entah itu ketika bermain di suatu kerajaan, dimanapun kerajaan itu, atau kalian baru saling mengenal ketika ketemu di KD 1384. Nah, coba ceritakanlah sedikit kepada kita, sahabat gamer dan penonton setia acara The Portal, bagaimana sejarahnya, ceritanya pertemuan Elbati dan Lekati yang sekarang menjadi jenderal, bahkan leader daripada atau sumber kekuatan utama daripada Aliansi 384L atau Legion 384. Wow, that's a long thing to translate. So the next question is, can you, Bati and Lekati, tell us, how did you two meet? Did you guys know each other from prior alliances? And how did it become about that you guys play in the same alliance and become the powerhouses in 384L? Lekati, you want to start with that one? Yeah, sure. Yeah, we Actually, give you the hard questions. My entire alliance was kind of migrating, and at that point, I wasn't even sure if I wanted to continue playing, but I had my passports ready, I had everything ready to migrate with them. And then on the last day, I get a message from Bati, and he's asking me to
stay there for a while, join them, and see if I like, right? And the plan wasn't to continue playing. I was just going to give it a few days, but ended up staying like for a whole year with you guys. Jadi ceritanya pada waktu itu aliansi yang tempat Lekati, anggota-anggotanya pada migrasi. Lekati pun sudah siap-siap ikut migrasi dan udah mengumpulkan paspor banyak-banyak. Jadi pada saat terakhir Lekati mau migrasi, ada pesan dari Bati untuk coba main di sini beberapa hari lagi, dan akhirnya tahu-tahu Lekati udah setahun di situ main bareng. Di mana itu? Di 384? 384 L. Oke. Oke. I can tell you my side of the story. Oke, silakan. I had just arrived in 384, and you know, as any kingdom that just lost KVK1, there's a lot of politics stuff going on and a lot of blaming going around. So I just arrived in the kingdom, and I noticed that the kingdom was really spread out. There were many alliances and not a lot of active people. So I saw that they had, Lekati was in a small alliance called LSD. LSD at the time was getting pushed out of Zone 3 because of some misunderstandings with the council. And I started seeing that some of their players were fairly active, you know, fairly powerful. They could contribute with the right guidance. So I started, you know, sending individual messages to these players, telling them, hey, listen, you know, we just arrived here. We're a group of guys. We're motivated. We want to win KVK2. Come join us. And Lekati was one of those players. She joined us. We went to KVK2, and Lekati was just a monster on the field. She was in every rally. She was in every garrison, multiple marches inside structures. Like I used to tell the Wolves all the time, hey guys, like this girl is like nonstop, you know, like she is a monster out there. And you know, with time after KVK2, I brought her in and told her, listen, you want to be an R4? And she accepted the position, and she was aces. She's been aces ever since. That's a long story. So basically, jadi pada dasarnya waktu itu Bati baru tiba di kerajaan 384. Dia melihat kota-kota ini banyak yang tersebar di mana-mana, dan pada saat itu Lekati berada di aliansi yang bernama LSD. Tapi LSD itu mulai terusir dari zona 3. Jadi Lekati diajak untuk join mereka, main dan cobain. Dan pada KVK2, Kingdom versus Kingdom yang kedua, Lekati itu amat sangat aktif sekali. Mereka masih bisa kontribusi walaupun powernya memang masih belum sebesar sekarang, tapi dia sangat aktif, dia ikut semua rally, dia ngisi pasukan di bendera dengan beberapa pasukan, pokoknya amat sangat aktif, sehingga setelah KVK2, Bati menanyakan atau meminta Lekati untuk jadi R4. R4 apa itu R4? R4 itu atau R4 sebenarnya, officer. R4. Sorry ya, bahasa Inggris lah. Iya, I am misunderstanding. I think is R4, bukan R4. Oke. Nah, kemudian ini sangat menarik nih. Ini sangat menarik. Kita bisa mendapatkan cerita dari Elbati sama Lekati. Oke guys, kita lanjut ke diskusi selanjutnya. Dan saya yakin ini juga pertanyaan yang sangat ditunggu jawabannya oleh para sahabat gamers dan penonton setia channel Prabu Semi. Bagi kalian yang belum tahu guys, rata-rata anggota 384L yang memang memiliki kontribusi dan memiliki karakter pejuang, itu pasti melekat di depan nama akunnya in-game itu ada dalam bahasa
Cina mungkin kalau aku tidak salah, yang artinya adalah serigala. Ya guys. Nah, El Bati ini salah satu pemain dari 384L yang di depan namanya itu memiliki gelar serigala, dan sepengetahuan saya El Bati salah satu leader daripada serigala itu guys. Nah, sekarang kita ingin menanyakan nih, bagaimana awal ceritanya itu bisa ada titel gelar serigala yang muncul, dan apa bedanya dengan tulisan titel serigala dalam bahasa Cina, yang kalau saya tidak salah tuh ada yang agak dempet dengan nama, ada yang agak spasinya. Nah, apakah benar itu menandakan bahwa itu adalah leadernya, kalau yang ada spasi, kalau yang dempet itu adalah anggotanya? Dan bagaimana itu bisa terjadi dan siapa pencetus gelar serigala itu? Okay. So this next question is directed at El Bati. I'm sure a lot of people in our kingdom are very curious about I suppose is the Chinese character for wolf, which I would call wolf insignia. What does it mean? How did it come about? And is it true that there's a difference between how it's written, whether there's a space in between the wolf insignia or not, that signify leadership? Can you please explain to us? No, there's no difference if you put a space on it or not. So what happened is, like I said before, I started in Kingdom 248. As I grew in power, I joined a Chinese-led alliance called LQS. Basically, the leadership of the alliance was Chinese. The alliance was international, and the LQS alliance tag had the Chinese character, which is pronounced Lang, which means wolf, right before the name. After we lost KVK1, basically people migrated away, and our leaders, after they migrated away, they started calling, basically getting in touch with all their prior members, because they wanted to recreate LQS in a new kingdom. And they basically told everyone, hey, put the Lang character right before your name, so we know you're one of us. And that's kind of like how it started, and it basically stayed with us. Those players, they're currently playing again. I believe in 2147, and they're all wearing the same Chinese character for wolf, because it's kind of like our symbol. It symbolizes where we came from, how we started. Okay, so in all honesty, Bati actually says there is no difference between how it's written, whether there's a space or not, right? Jadi kalau kata El Bati, nggak ada bedanya apakah ada spasi di antara simbol serigala yang dibaca sebagai Lang atau enggak. Jadi sebenarnya ceritanya setelah El Bati mulai rada besar powernya, dia join satu aliansi yang bernama Bati, can you repeat what's the name of the alliance again? LQS? LQS, yes. Ya, jadi namanya LQS, di mana pimpinannya adalah pemain dari Cina, dan setelah itu banyak anggota mereka yang setelah kalah KVK, mereka migrasi keluar kingdom dan diajak untuk bertemu kembali nanti di satu saat di kingdom lain, salah satu kingdom lain. Jadi diminta untuk menambahkan insignia Lang itu ke depan nama mereka. Itu ceritanya. Oh gitu, mantap, luar biasa. Ya kan, apapun itu, kita ini sekarang di Kingdom 138, berarti kita memiliki serigala petarung dan macan petarung. Keren guys. Oke Kilin, coba disampaikan juga ke Bati kan. So Bati, basically now in the kingdom we have fighting wolves and fighting singa ya. Tiger.
tiger fighting harimau macan. So fighting tigers. So I guess the insignia they use, the Chinese insignia they use is tigers. Iya. That's nice. That's nice. I mean, wolf and tigers, we can't be beaten, you know? Iya. Iya. Jadi apa? Aku juga sudah lama menyadari ya, setelah kita selesai KVK 2 dan kita akan mulai KVK 3 dan terutama tuh aku benar-benar semakin sadar itu setelah KVK 3 bahwa kita di sini akan memiliki para pejuang yang kita kenal dengan serigala dan harimau atau macan. Dan itu menjadi kenyataan dan ketika kita bekerja sama itu tidak ada yang bisa menghentikan kita. Karena kita sama-sama tahu serigala itu kan karakternya adalah selalu mengumpul dan bersama-sama. Kalau macan atau harimau itu kan memiliki karakter mereka tuh lebih memberi jarak di kumpulannya. Jadi itu mungkin jarak-jarak di antara macan satu dengan macan yang lain itu diisi dengan para serigala. Jadi tidak ada ruang itu untuk kita bisa dikalahkan. Dan itu fakta. Alhamdulillah kita bisa menang KVK 3 dan KVK 4 di mana KVK Light and Darkness. So basically, Sammy is saying that he's long realized that we have the wolves and we have the tigers, and I guess we make up for each other. So the wolves like to gather. They are travel in packs. Tigers tends to be loners, but I guess we fit, and together we are unbeatable. That's what Sam is saying. Yes, I agree. Oke, thank you. Terima kasih Bati atas penjelasannya. Saya senang mendengar dan mengetahui awal cerita daripada gelar serigala itu. Oke, kita lanjut kepada Lekati nih guys, ya kan? Lekati. Hello, Mr. Lekati. Oke, Lekati. Kita tahu ya bahwa bahasannya kamu adalah salah satu pemain wanita yang sangat petarung yang juga berasal dari luar negeri, Rio de Janeiro, Brasil. Dan kamu kan juga sadar bahwasannya di KD 1384 adalah KD yang juga banyak dihuni atau ditinggali oleh para pemain dari Indonesia. Nah, bagaimana kesan atau kesan, perasaan, atau mungkin ada sesuatu yang ingin disampaikan ketika kamu menghadapi keadaan di mana kita sebagai salah satu pemain yang berasal dari luar negeri, dari Rio de Janeiro, Brasil, sementara di KD kita banyak pemain Indonesia. Apakah kamu bisa mendapat kenyamanan dan apakah kawan-kawan dari Indonesia bisa atau mau menerimamu dengan baik dan bersahabat? Mungkin bisa dijelaskan, Lekati? So Lekati, as we know, you are one of our top ROK and one of the toughest female players in the kingdom. And Sammy is asking for your impression on what it's like to play in a majority Indonesian kingdom as a foreigner. So if you can explain anything that the Indonesians can fix or any friendships that develop. Actually, I really like the kingdom is Indonesian and international. Actually, I have a lot of Indonesian friends in real life now, and I learned a lot of Indonesian, especially from Mad players, War Machine players, but from Pet as well. And actually, when we're texting, I write to them a lot of Indonesian, and it's actually really funny. I really like it. It's learning a new language, and I've never even met any of you in person.
dia sebenarnya sangat suka karena kita banyak orang Indonesia dan kita juga internasional. Kingdom Alhamdulillah. kita balance. Malah sebenarnya Lekati juga punya teman-teman yang sebenarnya orang Indonesia juga dalam kehidupan real life-nya. Oh, Dan dia sekarang bisa ngeteks pakai bahasa Indonesia, belajar bahasa Indonesia. Jadi buat dia amat sangat menyenangkan, padahal kita nggak pernah bertemu dengan Lekati dalam sebelumnya. walah. Mantap dong, mantap itu. Keren. Yeah, Sammy is very happy, Lekati. Oke, terima kasih Lekati, terima kasih. Oke, ini kayaknya agak tegang nih. Kita harus cairkan dong, jangan tegang-tegang dong. So Sammy is saying we're so tense. Just play it loose, guys. Play it loose. Relax. Just relax. I'm just translator. Oke guys, kita lanjut guys. Nah, ini perlu kalian ketahui juga guys, Elbati memiliki sahabat yaitu Elevate dan Dark Horse. Nah, sangat disayangkan Dark Horse hari ini tidak bisa hadir karena beliau berhalangan, pun sama juga dengan Elevate. Nah, mari guys kita coba mencari tahu bagaimana sih ceritanya Elbati, Elevate, dan Dark Horse ini bisa bersahabat di dalam game Rise of Kingdom, apalagi salah satu dari mereka juga bukan berasal dari USA, karena Dark Horse itu berasal dari India, sementara Elevate juga dari mana itu, Kilin? Ada deh. Elevate dari USA ya? Ada deh. Capek deh. Oke, Elbati. Katanya biar cair. Elbati. So, Where come from Elevate? Dari mana asal Elevate? Elbati, where is Elevate from? He's from Lebanon. Oh, Lebanon. Nah, itu loh guys. Jadi kan kita tahu bahwa Elevate dari Lebanon, Elbati dari USA, Dark Horse dari India. Nah, mari kita tanyakan bagaimana mereka ini bisa menjadi seorang sahabat padahal mereka berasal dari 3 negara yang berbeda. Oke, silakan Elbati. So Elbati, the question for you is, how did you Dark Horse and Elevate meet, and how did you guys become friends, considering that you guys came from all different countries and backgrounds? So, do you remember the guys I told you about with the jumper accounts? Elevate and Dark Horse were 2 of those guys. So in the beginning, when I met them, I hated them because they would be defeating my alliance all the time. We had a small alliance. Basically, we were supporting their alliance, and they would, order us around, tell us what to do, and everything. So with time, I, continued to grow in power, and I was able to join them in their main alliance. And after I joined them, we became really good friends. Elevate is, to this day, I still consider him one of the most knowledgeable guys in the game. Even before all these calculators and all these tests came out, Elevate basically knew the game inside and out. So everything I know, about fighting, battling, mechanics, everything, he taught me. And Dark Horse was just, the guy that had every commander maxed out. So we would always ask him, hey, have you tested this? Have you tested that? So with time, we became really good friends. We ended up separating from each other after KVK won. And we were always looking for a kingdom to get back together and play. And we found 384, and that's how we came together and started playing again. As far as friendships, I talk to them pretty much every day. Everything that has to do with the kingdom, KVK strategies, Cyrus League, evaluation of matches, everything we discuss, all 3 of us, in order to find the best strategy to put our team or our kingdom in a winning position.
Jadi pada awalnya sebenarnya ingat nggak tadi Elbati cerita kalau pada awal-awal dia main dia aliansinya dikalahin terus oleh aliansi Jumper. Nah, salah satu atau lebih tepatnya 2 orang dari aliansi tersebut adalah Elevate dan Dark Horse. Jadi tadinya Elevate sama Dark Horse itu kerjanya nyuruh-nyuruh Bati melulu. Sampai akhirnya Bati lulus naik kelas ke aliansi utama. Setelah sampai hari ini menurut Bati, pengetahuan Elevate itu sebelum pengetahuan dari ROK, ada aplikasi kalkulator dan segala macam, itu Elevate itu orang yang paling mempunyai pengetahuan paling dalam mengenai ROK. Itu sebelum ada kalkulator dan segala macam aplikasi yang menjelaskan. Jadi dia banyak belajar dari Elevate. Sementara untuk Dark Horse adalah orang yang punya semua Commander Max. Jadi sebentar-sebentar dites, ditanyain untuk, ayo dong, mau dong ngetes ini, ngetes itu. Jadi setelah itu mereka sempat kalah KVK dan terpisah-pisah. Dan mereka mencari kingdom di mana mereka bisa bermain lagi bersama-sama, yaitu dan ketemunya di Kingdom 384. Mereka migrasi bersama ke sana. Itu awal-awalnya tahu atau bisa bareng-bareng main lagi di Kingdom 1384 ketiga. Mantap, sejarahnya luar biasa guys, ceritanya guys. Pertemuan mereka itu bisa dikatakan apa ya, menarik ya guys. Luar biasa dari apa namanya, yang selalu mengalahkan dan akhirnya mereka bersahabat dan menjadi satu tim di 384. Guys, bagi kalian yang belum tahu siapa itu Elevate, siapa itu Dark Horse, ini adalah sedikit gambaran dari saya. Mereka adalah 3 serangkai yang kalau kita bilang tuh 3 musketeer daripada 384L atau Legion 384, di mana juga Dark Horse memiliki akun yang luar biasa. Commander Legend Max juga udah nggak main-main, artinya jumlahnya sudah cukup banyak. Begitu juga dengan equipment-nya, ya kan, sudah full legendary set. Mungkin di beberapa commander, sisanya itu masih melengkapi. Elevate juga sebagai salah satu pemain yang bisa dikatakan low spender, ya kan, tapi memiliki akun yang juga tidak main-main karena mungkin ketekunannya dalam bermain yang luar biasa, yang tidak kaleng-kaleng lah kalau bahasa Indonesia bilang gitu. Nah, itu sedikit cerita mengenai Elevate dan Dark Horse, makanya itu menjadi suatu daya tarik ketika Kingdom Kukuta itu membahas Elbati, Elevate, dan Dark Horse dan menanyakan dari mana awal pertemuan mereka. Nah, mungkin juga ini bisa digambarkan kepada Elbati dan Lekati, Kilin. Yeah, so basically what Sammy is saying is that the kingdom perceives you guys, Elbati, Elevate, and Dark Horse as the 3 musketeers, with Elevate being very effective killers, and Dark Horse is Mr. Perfect with his very highly geared and highly legendary numbers of expertise commander. And it's interesting for us to find out how did it come about, especially since apparently Dark Horse and Elevate used to actually, I guess, rally your city, Bati. It's kind of interesting, well, right? I mean, they didn't rally my city. Their leader rallied my city when I started the game. Yeah. I was a T2 player at the time, and they were all T3s, and they rallied my city. But yeah, I mean, Elevate and Dark Horse alongside most of the guys, Yo-Yo, T2s, who else? Bloodix. They all started in Kingdom 85. And I've had this story from Yo-Yo multiple times. As any a new player in the game, they messed up their commanders. They had like Julius Caesar 1131. They had
they had their whatever, their Scipios, their Pelagius, 2-3, 2-4, stuff like that. So they ended up, they had many wars there, and that's how they all learned how the game worked and the mechanics of the game. And they all decided to create jumper accounts, and that's when they all came to 248, where I started, and that's how they were so powerful that they could just rally my city over and over and over. Jadi ternyata nggak hanya Dark Horse sama Elevate, tapi juga ada Yoyo dan Titus yang juga berasal dari aliansi jumper yang sama, dari Kingdom 85. Dan sepertinya mereka itu juga sempat, ya sebagai pemula banyak yang mess up juga. Jadi kacau lah istilahnya untuk masukin skill-skillnya. Ada yang satu-satu, gimana Julius Caesar-nya. Jadi ya sempat pimpinannya aliansi jumper mereka itu udah T3 dan nyerang Bati waktu itu masih T2. Oke. Cerita yang menarik, pengalaman yang menarik. Oke, guys, mari kita sapa-sapa lagi nih Miss Lekati kita. Tampak Miss diam-diam saja, Miss. Lekati, are you sleepy? You're so quiet. No, I'm just quiet. I'm a quiet person. Oke, Lekati. Seperti yang kita ketahui, bahasannya kamu adalah salah satu pemain yang juga sangat aktif. Tetapi tidak hanya aktif, menurut kabar kita mendengar bahwa Lekati, dan ini fakta ya. Aku cuma mengatur kata-kataku biar keren gitu. Ya kan? Nah, aku mendengar, dan ini fakta, bahwa kamu memiliki banyak akun di game Rise of Kingdom. Nah, berapa akun yang kamu miliki itu? Apakah semua berada di kingdom yang sama? Dan bagaimana cara kamu mengaturnya? So, Miss Lekati, as one of our most active players, we've heard rumors that you have multiple accounts. So the question is, how many accounts do you actually have? Are they all in the same kingdom in 1384? And how do you manage all those accounts? I have in 84 7 accounts, but only only in 84 is already 7, guys. I have 2 accounts out of 84, but they're inactive for a long time. And these accounts, only 3 are really my main. Like, I only really use 3 of them. 3 of them that were born in 84. And the others, they were failed jumper, or, well, just, I tried to make new accounts in many kingdoms, but none of them beat 84. So I ended up bringing them all here. Jadi teman-teman, total kota yang dimiliki Lekati di Kingdom 84 adalah 7 kota. Dari kota-kota ini, selain kota-kota ini, ada 1 atau 2 yang di luar dari KD 84 yang tidak aktif dimainkan, yang menurut Lekati merupakan jumper account yang gagal karena Kingdom 84 saking kerennya. Jadi semuanya akhirnya kembali ke Kingdom 84 yang 7 itu. Dari 7 itu yang aktif dimainkan hanya 3. Hanya loh, buat dia hanya. Hanya 3. Right, Lekati? Only 3, right? That you actively play. Not 7. I login them, all of them, every day. And jadi dia login tiap the hari. Events, I'm doing 3, yeah. Itu akun apa aja itu? Akun apa aja yang aktif dimainkan? So Sammy is asking which accounts is active. Lekati. It's the 2 mains
and the bigger farm. Jadi yang aktif, Nickname-nya dong. so he's asking for the name. They all have the same name. Yeah, they're all the same name. Yeah, they're all the same name actually. Lecati, they're called Lecati, Lecati all caps, and Lecati with space between letters. Yeah. Jadi itu semua account namanya Lekati. Jadi semuanya yang namanya ya Lekati. Ada yang Lekati dengan huruf besar, ada Lekati dengan spasi, macam-macam variasi Lekati. Waktu dulu aku kan menemukan akun dengan nama Farmer. Itu apakah akun Lekati juga? There used to be an account named Farmer. Is that your account too, Lekati? Yeah, it's the bigger one. It's the capital letters, Lekati. Ya, itu adalah akun yang pakai huruf besar semua. Iya, mantap guys, luar biasa guys. Mungkin ada lagi yang mau ditambahkan dari Lekati mengenai akun yang banyak ini? Gimana Anything you wanna add on your? Gimana cara mengelolanya? How do you manage? Anything you wanna add about the accounts, Lekati? Oh, I like to stay up until really late, and I end up Makes sense. playing. She doesn't sleep. Yes, I end up playing for like 3 hours after reset. That's when I use all my farms. Oke, jadi Lekati ini setiap hari masih login akun farmnya dari 7 itu, dan dia hanya aktif melakukan yang event-event tertentu itu dengan yang di akun 3 yang terbesar tadi dia bilang. Dia setiap hari biasanya 3 jam setelah reset dia bangun, dia masuk akun farmnya dan dia kirim-kirim dia untuk akun-akun itu untuk macul istilahnya. Iya. Jadi ya dia memang mainnya emang dengan jangka waktu amat sangat panjang. Luar biasa, amazing. Salut. Yeah man, amazing. How do you not get a headache from that? Kalau misalkan di kita, mungkin ini sama dengan bunting ya. Sama dengan bunting, sama dengan shark, sama dengan Nemo. So for us, maybe you're the same with bunting, shark, and Nemo. Oh, no, With the those guys multiple are accounts. crazy. I can't do what they do. Yeah, I honestly feel that Shark never sleeps. Like I can contact him Yes. anytime in Discord, he'll answer. Like it doesn't matter the time, he'll answer every time. Oke. Nah, ini mungkin sedikit pertanyaan tambahan nih bagi Elbati juga sama Lekati. Mungkin nanti bisa dijawab Elbati dulu baru Lekati. Bagaimana menurut pendapat kalian mengenai pemain-pemain Indonesia yang ada di KD 384, khususnya Bunting, Shark, Nemo, dan Gani Karim, pemain terbaru kita di KD 384. So this next question is a pop quiz question. Bati, Lekati, I guess we start with Bati first. What is your impression of the accounts of Shark, Nemo, and Bunting? So Shark has a really, really decent account. I know he has some maxed infantry commanders. Nemo, I think he was one of our first Attilas, right? Because you see the problem with the Indonesian communities, they change their names a lot. He used to be called like Run-In or like Last Run-In or whatever, right? Is he the same guy? Is that Nemo? Sahidin is Sahidin is Nemo. Oh, okay. No, then I've never really paid much attention. At least Bunting and Sahidin, I don't
I don't really follow their accounts. I know Shark because he's a really tough infantry player, and obviously Ghani, you know, with his account, it's just massive. So, but I don't know about Sahidin and Bunton. Jadi kalau untuk detailnya, dia ingat Shark karena Shark memang akunnya dengan infanterinya sangat baik. Kalau Bunting sama Sahidin, dia Bati belum pernah benar-benar mengamati akun-akunnya mereka, jadi dia nggak bisa kasih opini. Oke. Itu kata. Kalau Ghani Karim ya udah tahu lah. Oke, Lekati, silakan. So Lekati, what's your opinion on Shark, Nemo, and Bunting's accounts? If you are familiar. Oh, Shark Maybe- is a little crazy. Yeah. Shark is a little crazy. He's really high in power, only with T4s, and it's crazy his activity, right? I remember in KVK, I thought he was getting zeroed so many times, but I would text him on Discord and he was always online. Always online. I don't even know why I checked. But I think what's most impressive about these guys, the Indonesians, is that they're always playing together. If you watch them, they're for sure always coordinating on Discord, because Bunting, Sahidi, Raifundi, they all always fight together, and that's really cool. Must be really scary if you're fighting them. Jadi kalau untuk melawan anak-anak Indo di KD 84 sebenarnya amat sangat menakutkan karena mereka sangat kompak, sangat terkoordinasi di Discord. Sahidin, Shark, Nemo, yang Revandi, yang hebatnya juga adalah Lekati sering khawatir Shark kena zero, tapi Shark selalu ada, selalu on. Dan hebatnya lagi, Shark itu punya pasukan tier 4 yang amat sangat banyak. Jadi mereka sebenarnya benar-benar kalau adalah powerhouses yang mainnya amat sangat kompak di kingdom kita. Maybe Lekati punya komentar tentang Om Ghani Karim. Do you have comments on Ghani Karim's account, Lekati? Oh, Ghani is another level. He's always there fighting. If whatever happens, when he shows up, the entire battle, almost like Bati, everyone just, there's, how to say? They just run. Yeah. You can feel their presence just in run. feud. Tapi kita beruntung Ghani lah. is here, run! Yes. Tapi kita beruntung lah. Kita beruntung memiliki Elbati, memiliki Lekati, Dark Horse, dan Elevate di kerajaan kita, juga para serigala yang lain. Kita bisa saling mengenal satu sama lain, kita bisa saling mengisi, kita bisa kompak, dan pada akhirnya kita bisa memberikan yang terbaik di KPK untuk kerajaan kita. Nah, inilah salah satu poin penting di mana kita harus terbuka dengan sahabat-sahabat tidak hanya dari Indonesia. Itu mungkin So basically, Sammy is saying, so this is why everyone should be open to people from all over the world, regardless of race in game, because we're very open. We have very good relationship with each other, and we complete each other, whether it's Indo or international. I think that's what Sammy wants to say. Definitely, 100%. I honestly think that the chemistry that we have in our kingdom has helped us a lot. It definitely helped us through KVK 3, which was a W. It helped us in KVK 4, which was another W. And the reason is that when 384L is their downtime, pad is on.
when Pat's downtime, Yes. 384L is on. So we You maintain can never catch the kingdom off exactly. guard. Exactly. We maintain the kingdom level at a steady pace, which has allowed us to be as efficient as we have been through today. Jadi kingdom kita memang sebenarnya sangat saling mengisi, sehingga kita selalu siaga sepertinya misalnya di KVK. Jadi pada saat 384 lagi tidur, Pat bangun dan jaga siaga. Pada saat Pat sedang tidur, 384 yang bangun dan jaga. Jadi kerajaan kita itu tidak pernah kecolongan istilahnya. Itu bagusnya dari sinergi kita, kerjasama kita semua. Setuju, aku setuju. Oke guys, perlu kalian ketahui juga, Elbati sama Lekati ini adalah anggota konsil di 384. Nah, mari kita minta pendapat mereka, opini mereka mengenai peluang KVK kita yang kedepannya mungkin tidak lama lagi karena kita sudah masuk pendaftaran untuk KVK penaklukan dan minggu besok setelah riset pendaftaran ditutup. Nah, mari kita minta pendapat daripada Lekati dan Elbati mengenai peluang kita di KVK penaklukan selanjutnya. Sekiranya kita kira-kira akan memilih KVK yang Heroic Anthem atau KVK yang Straight to the Eight karena itu sudah terbuka. Dan apakah kita juga bisa memenangkan KVK ini? Mari kita minta pendapat atau opini dari mereka mengenai persiapan KVK di KD 384. So as you know, Lokati and Bati are both members of council, and KVK is coming. For our next KVK, we have the opportunity to actually choose between Heroic Anthem or Stripe of Eight. Can you guys give any thoughts on each of the KVK types, and which one do you think we are going to be choosing? And what's the considerations for it? So maybe we'll start with Elbati. So, to be honest with you, I mean, we played Heroic Anthem. Both KVKs seem so far to be about the same concept / type of play, which is, you know, you have the what's it called? The basically the alliance between kingdoms, coalition. That's what it's called. You have the coalition system. You have the crystal tech. You have your crystal research center. Basically the same type of map / system. The difference is that in Heroic Anthem you have 4 camps. In Strife of the Eight you have 8 camps. So you would assume that in Strife of the Eight you would be fighting a lot more kingdoms. Other than that, being basically the same type of KVK system, I would honestly preach any kingdom to select Strife of the Eight first, just because everyone already fought in Heroic Anthem. You select Strife of the Eight, you give your kingdom more experience into a possibly more complex type of gameplay. And another thing, KVK being the way it is today, and Lilith moving towards what they're moving, dividing the kingdoms, you know, what was a pre-KVK kingdom, a post-KVK kingdom, a KVK Light and Darkness, KVK Season of Conquest. You don't want your kingdom to fall behind. If you select Heroic Anthem and you haven't done Strife of the Eight, they may create a new era of kingdoms. And because you didn't fight in Strife of the Eight, you fall on the basically on the prior era, on the Heroic Anthem era. You know, I mean, it's a theory. It doesn't necessarily be, but it could happen. You know, the way that Lilith is moving forward the game. So honestly, I would 100% select Strife of the Eight. Some kingdoms out there are selecting Heroic Anthem, and it makes sense that they would. You know, being the fact that Osiris League 4 is coming, and a lot of kingdoms are getting ready for that. So
it makes sense for kingdoms that are aiming for a top spot in the Osiris League to select Heroic Anthem at this point, because there will be a lot less competition. Jadi Heroic Anthem sama Strive of Eight itu perbedaannya beda-beda tipis kalau istilah orang kita. Ya. Jadi kalau Heroic Anthem itu kita mempunyai 4 camp, sementara kalau Strive of Eight itu ya namanya Strive of Eight ya campnya ada 8. Jadi lebih banyak dan melawan kingdom-kingdom lebih banyak. Kalau kita punya kesempatan, sebenarnya mungkin sebaiknya kita memilih Strive of Eight karena kita ingin kemajuan pengalaman dan memajukan posisi dari Kingdom 84, di mana saat ini sekarang Lilith sedang membagi-bagi berdasarkan season atau musim dari KVK. Jadi jika kita pilih Heroic Anthem, memang ada resiko kita masuk ke musim yang lebih belakangan karena kita belum mengerjakan Strive of Eight. Tapi ada juga beberapa kingdom yang akan lebih memilih untuk melakukan atau memilih mendaftarkan diri untuk Heroic Anthem. Kenapa? Karena Heroic Anthem ini, KVK yang ini sekarang jadwalnya amat sangat dekat dengan Osiris League yang keempat. Jadi kalau misalnya mereka kingdom itu memilih untuk fokus di Osiris League 4, kemungkinan mereka akan pilih Heroic Anthem. Supaya mereka memiliki kesempatan untuk menang lebih besar karena bisa lebih fokus. Oke. Jadi itu adalah beberapa pertimbangan untuk bagaimana memilih KVK yang akan datang ini. Makanya mungkin ya beberapa yang sudah aware kalau kita tuh pada saat direkam ini kita masih belum ada keputusan dari council untuk memilih yang mana karena memang pertimbangannya banyak. Oke. Menurut Bati, apakah kita bisa memenangkan KVK penaklukan berikutnya dan apakah kita siap? So, Bati, do you think we can win next KVK and are we ready? I think we are. I think we can always win KVK. It's not. I don't think it's a matter of a question if we can win it or not. We can absolutely 100%. It's just a matter of how much people want it. You know, Rise of Kingdoms it's almost like a team sports. You know, it's you need to show up. You know, the pass opens at 7 UTC. You know, if you're not there, like I always say in 384L, and I'm sure Killing and Lekati, you both are tired of reading my email saying, you know, I would not want to be that guy waking up in the morning knowing that everyone got zeroed, we lost the pass, or we lost the fort, or we lost the arc, and you know, I was not there. You know, I don't want to be that guy, and I always say on my emails, guys, don't be that guy. You know, if the pass opens at 4 and it's 1 a.m. or 2 a.m. where you are, you know, that's part of the commitment to the game. You know, listen, you can wake up, give us 1-2 hours of your time. You know, let's get full maximum activity. Once we know we got them pinned down or they're falling back or whatever, you know, usually once people start falling back, they don't come back. So, you know, once they start to fall back, you know, we basically won. You can go back, sleep the next 3 hours or whatever, you know. I mean, it's just, when I was in 254, that was kind of like the mentality we had. That's why 254 is such a great kingdom. You know, it's such a very well-known kingdom in the game, just because they're people, they have kind of like that mentality. So it's kind of the mentality how I play. And it's the mentality that I like my alliance to play at. Jadi kalau menurut Bati, kita selalu pasti bisa menang. Sekarang pertanyaannya, apakah kita mau menang? Artinya apakah kita komit untuk bisa menang? Karena untuk bisa menang, mungkin Kelin sama Lekati sudah bosen baca email Bati.
harus mau muncul untuk perang. Apakah itu jam 1 pagi, biarpun di tempat Anda jam 1 pagi, tapi di tempat dia jam 4 sore, apa dimanapun juga, pokoknya kapan aja kasihlah waktu 1-2 jam untuk memukul musuh kembali. Karena biasanya kalau musuh sudah dipukul mundur, jarang ada yang balik lagi. Makanya itu mentalitas yang Bati belajar dari Kingdom 254, yang merupakan salah satu kingdom yang terkenal. Dan dia juga berusaha menanamkan spirit itu di 384L. Misalnya, dia bilang, saya nggak mau jadi orang yang karena saya tidak bangun, tiba-tiba pas itu jatuh atau teman-teman kita di rally. Jadi jangan jadi orang yang misalnya yang pahlawan kesiangan lah istilahnya. Oke, Gitu. paham. Luar Itu biasa, istilahnya. luar biasa. Nah, guys, kita sudah mendapatkan statement daripada Bati, salah satu pimpinan daripada L, bahwa Bati siap memenangkannya, dan kita sebagai anggota PAD juga harus bisa meyakinkan beliau bahwa kita juga siap. Mari kita berjuang bersama-sama, PAD dan L saling bersinergi, saling mengisi, dan jangan telat bangun. Kadang-kadang ada beberapa kawan kita yang telat bangun, kadang-kadang ada beberapa kawan kita yang nggak tidur, akhirnya ketiduran. Jadi, di KVK selanjutnya, bagi sahabat-sahabat dari PAD, ayo mari kita juga siap melakukan yang terbaik, yang kita bisa, bukan demi PAD saja, bukan demi L saja, tapi untuk KD 1384. Mari kita siap untuk memenangkan KVK ini. Insya Allah. Amin. Ayo. Oke, mungkin bisa disampaikan juga kepada Bati, El Bati dan Lekati sebelum Lekati menjawab pertanyaan kita. So what Sammy is saying is for Pat to also be ready. Don't oversleep. Because he noticed some people oversleep and some people actually stay awake the whole night waiting and fell asleep afterwards and got rallied. So just be prepared, show up and fight for our kingdom, not just for Pat. That's what Sammy is saying. 100%, I agree with him. Thank you, El Bati. So now we go to the hard questions for Lekati, right? Yes, kita tunggu. All right. So what's the next question? Jadi pertanyaan berikutnya apa? Itu tadi yang sama Yang dengan mana? yang sama dengan El Bati. Sama dengan El Bati. Oh, okay, sama. So Miss Lekati, same question with El Bati. What do you think about our coming KVK? Should we go with Strive of 8? Should we go with Heroic Anthem? What's your thoughts on that? Honestly, I'm not really into this diplomacy part. I usually just express my opinion and let the others decide. Because I'm really in the game just to fight and be with you guys, you know. Like whatever decision other people have, I'm okay with it. Okay, so Lekati menjawab, jadi Lekati itu sebenarnya nggak terlalu memikirkan soal diplomasi dan strategi. Yang penting dia sih hanya untuk main, untuk senang-senang, perang-perangan bareng-bareng kita. Karena dia main sebenarnya untuk kita juga, karena kita main untuk kata kekeluargaan. Jadi ya, paling dia cuma bilang, oke, ekspresi kasih setuju atau bagaimana, tapi untuk keputusan sih dia ngikut aja. Oke, guys, sebelum kita akhiri The Portal pada kesempatan malam hari ini, mari kita minta atau kita ingin mengetahui, siapa tahu dari El Bati, juga dari Lekati ada pesan-pesan atau kesan yang ingin disampaikan bagi para sahabat gamers Rise of Kingdom dimanapun kalian berada, tidak hanya di KD 1384. Silakan, kalau El Bati atau Lekati ada yang ingin disampaikan, silakan, waktu dan tempat kita persiapkan.
So, Bati and Lokati, before we end this, do you have shout outs, advice, tips to give out to other ROK player, not only in KD 1384, maybe you have people that you know in other kingdoms? Please go ahead. Lekati, you want to start? Okay, yeah. Lekati first. Okay, I will say this for kakak-kakak, kalau nanti nggak disebut sama kakak Lekati, jangan baperan ya. So basically Lekati, I just told them, if you're not mentioned by Lekati, please don't get upset. So go ahead, Lekati. Do I need to play Jeopardy song? I just want to give a shout out to everyone I fight with and who I fought against. Alex, Adi, you guys, Pat, all the wolves. I'll leave it at that. Okay, Elbati? Yeah, I mean, basically the whole rock community, I think tomorrow is a big day for Rise of Kingdoms. It's the beginning of Osiris League 4. So I highly recommend everyone get some sleep. Don't stress it too much. Go out there tomorrow, give it 110%, and try to get a W for your team. Oke, jadi saya terjemahkan. Lekati shout out untuk teman-teman yang sudah berjuang bersama, teman-teman yang sudah dilawan bersama, Super Alex, Eddie, teman-teman dari Wolves, Pat, semuanya. Untuk Elbati, dia berpesan, besok adalah hari yang penting, jangan lupa tidur dan jangan terlalu tegang untuk pertandingan Osiris League kita yang pertama. Mari kita menangkan. Amin. Oke, guys. Terima kasih Elbati, terima kasih Lekati ya kan atas kesediaannya hadir dan meluangkan waktunya untuk kita berbincang-bincang dan mengobrol di acara The Portal. Ini suatu kebanggaan bagi acara The Portal, bagi channel Prabu Semi dan bagi saya pribadi karena saya berhasil mengundang seorang bintang tamu yang besar dari USA dan juga dari Brasil, guys. Terima kasih Elbati, terima kasih Lekati. Itu yang ingin saya sampaikan. Mungkin Kilin bisa menyampaikannya. So, thank you so much for making an appearance at Sammy's YouTube channel. It's been an honor to actually host you, and it's actually very, I guess, but Sammy is very happy that he's finally able to invite you guys to his channel to talk and to discuss things. So thank you so much for coming. Dan juga saya mengucapkan thanks for having us. Thanks for having us. You're welcome. Oke, guys, ini mohon maaf ya guys, saya Inggrisnya belepotan. Saya menyesal ketika waktu saya kecil orang tua saya menyarankan saya untuk belajar bahasa Inggris, tetapi saya nakal, saya sering absen lah, beginilah jadinya. So Sammy is saying now he's sorry he actually skipped his English classes when he was younger. So his English is not as great. So I think Sammy, you should just watch TV. Nonton TV aja Om Sammy, banyak bahasa Inggris. Iya. Oke, ini juga terima kasihku juga yang spesial untuk Kilin. Jika tidak ada Kilin di sini, mungkin acara ini juga tidak bisa terjadi atau kita adakan karena Kilin lah yang juga membantu saya untuk berbicara kepada Elbati, kepada Lekati, dan beliau lah yang membantu saya untuk menerjemahkannya ke dalam versi bahasa Indonesia maupun ke dalam versi bahasa Inggris. Saya sangat beruntung karena memiliki Kilin yang sangat bermurah hati dan mau membantu kita semua sehingga acara The Portal pada hari ini bisa berjalan dengan sangat baik. Ya, makasih Om Sammy.
Iya. Sama-sama. Oke guys, terima kasih juga bagi sahabat gamers atau penonton setia channel Prabu Semi acara The Portal. Karena kalian sudah menonton video ini dari awal hingga akhir. Dan terima kasih juga selalu mendukung saya dan setia menonton setiap acara-acara di channel Prabu Semi. Oke guys, sampai ketemu lagi di acara The Portal episode-episode selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam Pajajaran. Dadah. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye. Oke, terima kasih guys. Alright, so